Da ni efo'r Gwartheg Du Cymreig erbyn hyn. A mae Jessica Williams Evans. Na ti, mae hi'n arfer bod yn cystadlu. Ond dwi'n mynd i gadw henw i lle breiddiol i. Jessica Gerddi Bliog. Ydw'n enw hyfryd ar dy hun gytred i. Wel nawr te, dim yn cystadlu le ni. Na, mae'r teulu bach efo ni. Mae gennau efeilliad 5 a hanner a wedyn mae'n job wneud pob peth. Ond braf i ti cael rhoi dyfarn wan os rhaid i weld fan hyn nawr mae yna wartheg da fan hyn 1, 2, 3, 4, 5 o yma dosbartha. Oes, mae'n dosbarth da a mae yna safon da yma. Oes, dwi wedi licio, mae'n flwyddyn lle mae Gwartheg Du'n mynd mlaen am gwpl y frenhines yn dydi? Yndi. A dwi'n falch o ddweud bod yna gwpl o'r da iawn. Oes, mae yna safon da yma. A hon mae'n hyn nawr wyt ti'n nabod y bobl yma. Llawer iawn o bobl ifanc, cwm Tirfynach, di o siŵr, ie? Ie. Arfon i dad o tu ôl yma yna. A dyn Lisa King di hon, di trafeilio'r holl ffordd o Sussex i fod yma 6 awr o siwrna. Do fi. Hefo heffer sydd wedi cael ei magu'n Sir Fôn, heffer tryfel. Ia, mae tryfel, mae taro neis o tryfel wedi ennill yn barod yma heddiw. Dyn Cympwriaeth y Teirw. A wedyn, ond mae cadw orsfath o'n maint hyn efo'r Gwartheg Du, ond mae'n beth braf iawn. Yndi. Ac wrth gwrs, fel o'n i'n gweud yn gynharach, mae'n flwyddyn bwysig, mae'r cwpan y frenhines yn fynd i'r bryd y Gwartheg Du yma ni. Yndi. A mae'n bwysig bod yna un da yn cynrychioli'r bryd. Effig rwysol oedd hyn, wan. Ie, gen teulu Jenkins o fama. A mae dwi'n siŵr am aelodau ifanc yn arwen, mae yn y Gwartheg Du yn len, ond mae yna nifer o'r ifanc. Oes, mae'n braf weld gymaint o'r ifanc yma. Yndi. Mae'n rhyfedd efo'r Gwartheg Du, ond lle ti feddwl weithiau bod am ddigon o frwr frydedd yn ei cynnal nhw. Ond cerdi i'r seli Gwartheg Du yn bob amser. Maen nhw'n hongian wrth y to o'r anifer. Mae'r sel mis Ionawr na, mae'n ddipyn yna. A mae'n amball un yn methu'r ysgol, dwi'n meddwl, dim ond i ddod i'r sel. Oes. Mae'n dwi'n oed yr efeilliad gen ti? Maen nhw'n 5 a hanner. O, oed dan da i ti. Oed da. Wrth gwrs aelod o un o'r teuluoedd hynna, Gwartheg Du yng Nghymru, mae'n siŵr gen i stan y byd. Teulu Hafod Resgob, Cwm Tirfynach. Ie. Gwyli fynd yma. Dyniadu fe a'i frawd. A rhedeg Buches Hafod Resgob. Gwen Mair, wrth gwrs. Dwi'n mynd i gweld i ma heddi eto, mae i siŵr o fod yma. Mae un peth am Gwartheg Du, mae nhw weddo blewog wyt ti'n gallu crib ac ti'n gallu cael yn bach o siap adferyn o'n ti. Oi, ynddo. Yn cotia da ar rhaim. Ynddo se. Oes. A meddwl bod wedi gwneud geiaf a gwanwyd cyn saled ynddo. Mae di siwtio'r Gwartheg Du yn os rhywbeth i cael. Ynddo. A mae gan i weld wan. Be mae o'n mynd i wneud. Heffer mynach wan yn... Dim ond nhw'n troi Gwartheg Damas. Arfon wrth gwrs yn ganw'r penillion a gael o'n gwerin, hefi ail. Oedd o'n canu yn Moliant y Maes neithiwr. O'n nhw'n gweud o Moliant y Maes yn ffwrdd wych. Oedd. Ac oedd Arfon yn canu dda. Yn arwain cor gyda gor wedyn ar y teg mae yn. Cefnogwr Diwylliant Cymru. Mae fab o fan hyn, ia. Ie. Dwi'n cofio hwnna'n dangos dafod Llanwenog i fe adre ar y bryd. Bech oedd o. Yn oedd e'n cyn amser ni. A dwi'n gwybod bod fi'n hen ffasiwn yn dweud hyn, ynddo. A mae'n braf gweld nhw efo tei a cotwen. Edrych ar rhan, ynddo. Ynddo, mae'n sioi Brenhinol Cymru sy'n angen bod yn... Werth gweld. Smart. Mae bobl yma o fob man ystil. Teulu crwn yn Orkney, ne? Wedi dod i'r sioe. Teithian bach. Wedi ennill i fflwy wan yn Nghalendr Amaethyddol, Pryden.
Mae fod o llonydd mae wan yn berniadu unigol yma. Dewch nôl y tynnu, mae'n eiliad neu ddwy. Dyn ni dal yma o'r Gwartheg Du yr heffer. Dyswerth yr heffrar, mae'r rhai gweud yn noswaith cryf. Jessica geri bliog gen i fan hyn. Ac yn cydfyn ar Bernani, Jessica, yn y dosbarth dda. Ynddo, oedd hi'n dosbarth anodd iawn i beirniadu, achos mae'r safon yn uchel iawn ma'n yr heffrod. Ond ynddo, cydfynd efo be mae di wneud hyd wan, dwi'n meddwl bod o cweit di gorffen. O'n i yn licio heffer cwmpio'r mynach. Yn fawr iawn, ond mae i ddeithio ni fewn yn gyntaf yna efo Arfon a'r mab. Ynddo. Ac wedyn Cerrig Taranau, mae hen enwau teuluol. Gwartheg Du yna'n does? Oes. Wedyn mae hon yn dod o Harlech. Mae hon yn siŵr ni fod yn heffer dda. Yndi, mae wedi bod yn ennill dipyn yn y sioia sydd wedi bod yn barod. Ie. Mae'n effart lws. Yndi di. A wedyn mae Lisa King wedyn. Be byddi hanes y ferch yma? Mae Lisa o Sussex, a wedyn mae wedi dechrau efo Gwartheg Du chydig o flynyddoedd yn ôl. A wedyn mae'n mynd rownd lot o'r sioia yn Lloegr hefyd. Ydy di warad teg. A wedyn mae'n Dyna beth sy'n se yn y bryd yw ymroddiad fwy gynnon ni'r bridwyr yn dweud. Mae hwn yn fryd. Mae'r unig fryd cynghedyn sef o'n i, de? Ydy hwn. A mae eisiau godi fe'r cyfele, wel, ta ti ddosbarth yna, fe ti'n mynd dymuno gwell yna, de? Na, mae a mae'n fiwch galed, mae'n fiwch. Fydd fyw heddi heb gymaint o fwyd ar lleill. Mae hynny beth mawr. Troi nhw allan at y mynydd a maen nhw'n gwneud job dda ar y mynydd yn pori a maen nhw'n Wel, ti'n golau o'r ddau fryd yn nhw, ti ar y gwylo yma ochr y bor yn hwyn a ti lan yn gerddi bliog ar y topiau yna. Ti'n gwybod sy'n nhw'n byw yn nhw? Do. O'n nhw allan trwy'r geia gen ni yn fyny'n gerddi bliog. Bob tywydd allan yn yr eira a maen nhw'n gwneud yn dda. Dwi'n credu lle mae'r un gyntaf yma wedi mynd, mae hyd dechrau yn un. Oes, mae yna hyd a ddymder corff gen i hefyd. Oes, mae'n heffer sy'n dangos i un mai a mewn dipyn bach o feddwl nawr rhwng. A mae'n glamp o heffer la, dwi'n meddwl. Gwylym. Ac yno enw ei hunan yn misgu ffrindiau yn oes Gwcs un. Gwcs, ie. Gwcs. Le gaffar fath enw, dwi. Cymeriad, yw e. Mae fe'n cered. Mae di wneud i bender. A te mae wedi wneud i feddwl anwan siŵr. Ac wedyn, allwn i ddeud fod dim pencampwr gorau yn y dosbarth yma yn dod o Gwmtir Fynach. Pentre yn ddim. A wedyn, o Daliesin neu o Dalabont, os wnewch chi Ceredigion. Fiches Caran. Ie. Hen Fiches Caran. Ynddi, un o'r rei. Dim ond eleni gollon ni Hywel neu adr ynys. Brawd i Caran yn de. Un o'r hoelion o 8,000 y Gwartheg Du. Bydd ar ddechrau, diolch ti, Jessica Fach. Croeso. Ac oedd hi'n braf gael rhannu fath olygfa. Oedd. Pob hwyl. Diolch. Wel, gwneud ardderchog ysdi dosbarth gwych fyna. Do, dosbarth ardderchog, digwyr. Clas anodd. Mae'n ei byd llawer rhwngthyn nhw i gyd, ond na, bleser gweld nhw, effro da iawn. Ac os gai ddeud o edrych o'r tu allan, o ti'n mwynhau bob eiliad ohono. Wel, a dosbarth da yn codi cael o'n rwy'n wel, siwr, diw. Ydych chi cael pleser o fod y feirniad fan un beth, ond pan ydych chi'n beirniadu Gwartheg Da. Sa allwch chi fwynhau hynny, mae'n rhywbeth yn bod nhw chi'n does gwm, na. Wel, braf gweld ai hogyn ifanc. Tithen dod o Gwrtheg Fynach a dy dad yn ganw'r enwog, ond o tithen o gosw'r enwog yn dweud. So'n gyfarchiad. Oedd hi'n heffar wrth bod hi'n dod rownd o'n i'n meddwl, yn dangos hyd arbennig iawn. Mae'n dangos hyn yn cario chorff yn oedd. Na, mae'n dangos hyn o dda. Sut brofiad oedd bod yn arwen yna? Methu cymaru'n byd efo fod, dwi'n meddwl. Dy dad y Lwyman Steddfod a tithen Lwyman. Ond dyda wrth y genedl wan yn di, mae'n sydd eisiau o ddod tu ôl i'r bryd yma. Mae eisiau o ddod tu ôl i'r bryd yma. Di bryd cynenid y Cymru, ynddo? Ynddo fe, i cadw nhw fynd. Mae brawd y beirniad cymerareg, mae o'n gadeirydd y gymdeithas. Llongo chadi mawr i chi'ch doi, boes. Llongo bach